Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat DC, update modif NMAX kali ini kita akan mengganti klakson keong merek Denso ya. Dan di pembelian sudah include kabel, relay, beserta sekringnya. Jadi kalian tinggal pasang alias PNP. Bagi kalian yang baru melihat channel saya, silahkan subscribe karena kita sudah banyak upload video seputar modifikasi NMAX. Untuk pembelian produk ini bisa kalian lihat di deskripsi ya linknya. Seperti kebanyakan klakson double lainnya, hal ini ditandai dengan tulisan L dan H, yang artinya low dan high. Maksudnya bunyi klakson tersebut yang satu rendah atau ngebass, dan yang satunya tinggi, supaya suara yang dihasilkan bisa stereo. Di dalam boxnya sudah disediakan manual book berupa rangkaian pemasangannya. Bagi kalian yang masih bingung, maka gunakanlah manual book ini. Untuk kabel sudah modul ya, karena di dalamnya sudah lengkap dengan relay, sekring, kabel, dan konektor ke klakson, maupun ground atau masa. Nah, seperti apa cara dan hasil pemasangannya? Mari kita simak penjelasannya.